жүректі құртатын арақ шарап. Ертеңді ойлап істеу керек екен амал шара. Еркектің жолы ауыр, еркектің жолы дара. Не болған түсіндіріп берейін адамша. Видео мен емес өлең арқылы оданша. Мен қазақ мұру малты бас қыпшақ. Мен қазақтың соңғы демін қалғанша. Ру мен емес ұлты мен мақтанамын. Көк туды айтар кезде туды таптамадым. Мен туды лақтырмадым да артық қуан деп тұрдық. Шықтым сахнаға жардым таныс болды. Менімен жақтым таныс болды. Бауырым сүндіріп берем. Біреудің қымбат туы дегенде ту ортақыл белгілі. Бірақ туды заттай алсақ мен екеме сонда жүрігім біреудікі. Сондықтан да мен айттым біреудікі. Көрерменге бергім келді табыстап. Ойам кетті сенің өтір қамыстар. Ойымды жетсе алмадым мен дұрыстап. Мойындайым ішіп алдым мен малы құсап. Егер де артық кетсе майбетпендері басқа тиді. Сахнада көремейсіндері мас күйді. Енді мен просто көрерменге бергім келді табыстап.